Hello, Shalom. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ zuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˇ la taˍ peuˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw lo gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi 2022 hk'awꞈ February ha pa 4 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 3 te leh 5. Chi hk'oˆ kaꞈ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ la ve yoˬ. Yeunˇ hkanˍ puiˉ ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve htaꞈ te puiˉ la ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te puiˉ ve pa taw, ngaˬ hui dawˇ law puiˉ la ve htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Dawˇ law puiˉ ve htaꞈ pa taw g'a yaꞈ taw tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngeuˍ keu laˇ peuˬ. Maˇ cawˬ k'o, maˇ hpehꞈ law. Ponˬ laˬ ve 20 hk'awꞈ hpaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Nawˇ hpaˇ bon yehˬ lonˉ awˬ jaˇ hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ laˬ k'o, iˉ kaˆ teuˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ uiˍ hk'aˇ shawˍ baˬ g'a tuˬ awˬ pon, liˇ kiˉ shiˍ te leh, siˉ mehˆ tehꞈ k'oˆ ve biˇ laˇ miˬ htaꞈ yehˇ leh, chaw toˇ kuiˬ yaꞈ k'aw leh uiˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ shawˍ chehˇ ve yoˬ, te chehˇ ve yoˬ, kanˉ te ve htaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ laˬ ve yoˬ. A pa-oˬ, htaꞈ ma te ve le? Uiˍ hk'aˇ shawˍ ve. Htaꞈ ma te leh biˇ laˇ miˬ te leh te ve le? Biˇ laˇ miˬ k'oˆ ve siˉ mehˆ chi ve htaꞈ yehˇ k'o, yeˬ jaˇ ve, heh jaˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, htoˇ G'uiˬsha meh aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ biˇ laˇ miˬ siˉ mehˆ yuˬ leh maˇ te hpanˍ laˇ ve le? Jeꞈ te k'o maˇ yeˬ ve awˬ. Biˇ laˇ miˬ siˉ mehˆ chi ve yuˬ leh te laˇ k'o yeˬ jaˇ ve G'uiˬsha chi ve yuˬ leh te laˇ cawˇ le tehꞈ k'oˆ taˉ laˇ jaw ve yoˬ. Hk'a biˇ biˇ yaw hk'awꞈ piˇ maˇ g'a taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ chi hk'e te dawˇ mawˬ leh chi hk'e te yaw ve hk'e le, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o chi hk'e dawˇ leh yaw puiˉ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn awˇ ngaˇ maˬ yaꞈ shawˉ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ k'o daꞈ a, chi hk'e maˇ hpehꞈ cawˇ tehꞈ dawˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve naˉ. Tawˇ pa tuˬ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ, aˉ chaw haꞈ meh htaꞈ ma taw jeꞈ te yuˬ te ve le? Biˇ laˇ miˬ siˉ mehˆ te leh yuˬ te k'o, yeˬ jaˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'e te dawˇ ve hk'e le, ngaˬ hui ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi hk'e dawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ peuˇ teˇ maˬ G'uiˬsha meh aˬ htoꞈ ma pa taw chi miˬguiˬ hk'oˆ lo tuꞈ ve hkanˍ ve, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ tcuh ve le tehꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'oˆ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve chi teˇ hpaˍ pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a tuꞈ hkanˍ jaˇ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o g'a luˬ k'ai g'a sho k'ai ve, htaꞈ ma taw G'uiˬsha chi chi teˇ hpaˍ htaꞈ ca te keu ve le, maˇ cawˬ tcuh maˇ hpehꞈ laˇ. G'uiˬsha chi ve maˇ te k'o maˇ hpehꞈ laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve yoˬ law k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve haˍ keu chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ceh tiˉ G'uiˬsha ve awˬ bon chi ngaˬ hui geh gaˬ la ve law. G'uiˬsha ve awˬ bon laˬ tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, Yoˇsehꞈ ehˉ yawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw jawˇmawˇ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, shu mvuhˇ shu miˬ hk'aw shu yehˬ hk'aw chehˇ leh awˬ ceˬ g'a te ve, shu beu ve shu hk'aiˉ ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ te piˇ leh htawnˍ hk'aw hpeh keu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e g'a hkanˍ ve le tehꞈ chiˉ maˇ te te ve, maˇ te yaꞈ ve, maˇ te hpiˆ ve htaꞈ ma taw hkanˍ tcuh laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha-oˬ, yawˇ dawˇ ve, jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aˇ hk'aw lo hpanˍ k'ai tuˬ, G'uiˬsha Yoˇsehꞈ htaꞈ gu piˇ taˍ ve law. Jawˇmawˇ Daˍviˆ kaꞈ yawˇ jawˇmawˇ lonˉ maˇ hpehꞈ la sheˍ htaˇ, Sawˉluꞈ ve maꞈ poˍ, Sawˉluꞈ ve awˬ maˉ hpehꞈ chehˇ htaˇ, Sawˉluꞈ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo awˬ chi hk'awꞈ hpaˆ yawˇ g'a hpaw toˇ ve, heh puiˉ hk'awꞈ g'a chehˇ ve, miˇ yaˇ geh maˇ g'a chehˇ ve kaꞈ laiˉ pawˆ yoˬ. Htoꞈ ma taw chi hk'e ceh ceh hpaw toˇ tcuh ve le Daˍviˆ htaꞈ. Jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ a laˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, mvuhˇmiˬ htaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ puiˉ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha Daˍviˆ htaꞈ shawˉ tcuh shawˉ piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Yoˇsehꞈ leh Daˍviˆ lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ, tuꞈ kuiˬ chi teˇ hpaˍ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te laˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui maˇ hpfuhˇ maˇ hkanˍ k'o, yawˇ hui jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve teˇ nyi htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ uˉ peunˍ g'a tuˬ meh. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ hpfuhˇ gaˇ ve, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui maˇ hkanˍ gaˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, luˬ ve sho ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˉ leh uiˍ la tuˬ, heh la tuˬ, yeˬ la tuˬ leh awˬ bon naꞈ la tuˬ te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ htaˇ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve law. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'aˇ tcuh leh shonˇ tcuh laˇ ve leh G'uiˬsha chi, yawˇ ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ma taw g'aˇ shehˍ hpaˇ tiˉ maˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve le. Shonˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve le. Maˇ cawˇ ve cawˬ htaˇ hehꞈ cawˇ ve htaꞈ mawˬ la tuˬ ve, shonˇ ve cawˬ a htaˇ hehꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo gaˬ e tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve pa taw ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e hpuˇ tcuh laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, Peˍtruˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ shaw kehˉ uiˍ jaˇ ve Peˍtruˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ va g'a jaˇ ve Peˍtruˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu hpeh k'ai htaˇ kaꞈ ca jaˆ nyi jaˆ jaˆ nyi leh awˬ hoꞈ ha pa leh, Kaˍyaˍhpaˆ ve yehˬ hk'aw lo hk'a gaˬ loꞈ e gaˬ ve Peˍtruˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve, G'aˆ hpu maˇ bvuhˬ sheˍ htaˇ nawˬ ngaˬ shehˆ pawˆ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu hpeh cehꞈ ve ciˍ yanˍ ve htaꞈ nyi leh, yawˇ htaꞈ nawˬ kaꞈ Gaˍliˍlehˇ chaw Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ yuˬ maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Ngaˬ maˇ shiˍ, yawˇ htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ, nawˬ hk'e taˇ k'oˆ k'oˆ leh, nyiˇ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ g'awˬ hk'aˇ taˍ ve, g'aˆ hpu bvuhˬ laˇ leh, Yeˍsuˆ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ leh yawˇ hawˍ aˉ leh, Kaˍyaˍhpaˆ ve yehˬ hk'aw tawˆ la ve ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw Peˍtruˆ htaꞈ chi hk'e te shonˇ k'ai tcuh piˇ lawˬ ve le. Peˍtruˆ ve nyi ma awˬ hk'aw lo leuˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, leuˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon shonˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ Peˍtruˆ htaꞈ hpuˇ tcuh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Peˍtruˆ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ lonˉ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ paw hkuˇ Hpaˍriˍsehˇ chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˇ ca paˍ hpehꞈ ve Gaˍliˍlehˇ chaw Peˍtruˆ lehˬ, G'uiˬsha ve bon hkawˇ htaꞈ haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo maˍ taˍ ve yoˬ. Bon teˇ pawˆ maˬ k'o chaw 3000 g'aˇ, bon teˇ pawˆ maˬ k'o chaw 5000 g'aˇ, nyi ma pa htaˇ hk'a gaˬ Peˍtruˆ chi nyi ma k'awꞈ yeˬ leh, g'aˇ shehˍ hpaˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi, yawˇ awˉ lawˉ peu hpu taˍ ve leh, shonˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hpu taˍ htawꞈ, oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ k'awꞈ henˇ yuˬ g'a leh, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mehˆ g'uiˬ piˇ la ve le. Mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ cawˬ k'o maˇ daꞈ laˇ. Mehˆ g'uiˬ maˇ g'a yaꞈ k'o leh daꞈ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, awˬ tehˬ awˬ na mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ te laˇ g'a ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Mehˆ g'uiˬ teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ tawꞈ ma hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ, oˇ ponˬ laˬ ve awˬ nyi htaˇ ngaˬ mvuhˇ shawˉ bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ maˍ taˇ jawˬ le. Htaꞈ pa taw ngaˬ hui mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ ve le. Mehˆ g'uiˬ k'oˆ chaw dawˇ haˍ leh nyi ma luˬ htaˇ yaꞈ la ve. Awˬ tehˬ awˬ na dawˇ haˍ leh nyi ma luˬ a laˇ k'o, mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve nyi ma heuˆ a laˇ k'o, oˇ hk'e le awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ dawˇ haˍ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ la taˉ ve chaw ceh tiˉ, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawꞈ hk'a gaˬ ha lehˬ ve dawˇ sha ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ ve law. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 37, ka naˉ 34, 35 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ taˍ ve Yaˍkoˆ, teˇ nyi htaˇ yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ la leh, Hawˬ k'ai le ngaˬ yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ. A pa-oˬ, nawˬ yaˇ paˍ maˇ mawˬ cheꞈ, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ chi ve nyi awˬ suhˍ kaꞈ ngawˉ a law, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ cheꞈ caˇ ve hehˉ k'oˆ htaˇ, po htawˇ ve Yaˍkoˆ dawˇ haˍ ve, nyi ma yuˬ tiˍ kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ca maˇ g'a-o. Yawˇ haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ hpehꞈ pa taw, yawˇ nyi ma hkoˇ jaˇ ve maˇ caˇ maˇ dawˬ te leh, chehˇ ve a shu beˬ kaꞈ maˇ g'a. Nyi ma hk'oˆ hk'a gaˬ Yaˍkoˆ chi mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve hpehꞈ bawˇ jaˇ, nyi ma luˬ jaˇ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 46, ka naˉ 38, 30 awˬ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ caˉ leh g'aw k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo caˇ tuˬ caˇ vuiˬ caˇ e leh k'awꞈ la ve yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ meh, Ngaˬ pa awˬ ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui ve awˬ nyi paˍ Yoˇsehꞈ suh-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ lawˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo jawˇmawˇ te chehˇ ve lawˬ k'oˆ ve g'a k'awꞈ kaˇ htaˇ, po htawˇ ve chehˇ hk'ai k'ai ve, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ g'a tuˬ ve le k'oˆ ve, Chaw-eꞈ yawˇ piˇ laˇ ve caˇ tuˬ, chaw-eꞈ yawˇ nawˬ htaꞈ ca shiˍ tcuh laˇ ve iˉ mvuhˇ lawˬ teˇ hpaˍ k'oˆ shiˍ maˍ piˇ ve, oˇ G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ tcuh leh ha lehˬ jaˇ ve k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve, yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ, yawˇ haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ g'a k'awꞈ sheˍ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ gaˬ leh Yoˇsehꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, Yaˍkoˆ ha lehˬ ve mehˆ g'uiˬ pawˇ tawˆ e yoˬ. Awˬ lawn peuˬ htaˇ dawˇ haˍ leh hpehꞈ bawˬ jaˇ ve pa taw mehˆ g'uiˬ hk'a tawˆ e te hawˍ taˍ ve Yaˍkoˆ. Yoˇsehꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw jawˇmawˇ lonˉ hk'e le te hpehꞈ leh, uiˍ gaˬ mvuh gaˬ ve g'a k'awꞈ mawˬ htawˇ ha lehˬ ve k'oˆ ve ca k'oˆ leh maˇ peuˬ. Chi hk'e k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve mehˆ g'uiˬ chi yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ ve htaꞈ piˇ laˇ ve chi pa taw, mehˆ g'uiˬ tawˆ ve yaꞈ ve yoˬ. Hawˬ ve kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ ve awˬ pa, ngaˬ hui haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ taˇ tiˍ jehˇ tcuh, haˉ hawꞈ haˉ hawꞈ haˉ hawꞈ haˉ hawꞈ baˬ piˇ-aˆ. Hawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ pfuhˇ ma a naˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˆ e ve hk'e le, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ tsuhˆ tiˍ-a ve htaꞈ hpehˇ baˬ piˇ-a pa taw, mehˆ g'uiˬ tawˆ la ve hk'e awˬ tehˬ awˬ na hawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ ve htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve law. Awˇ maˬ teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha meh ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hkawehˉ ve, ngaˬ hui htaꞈ caˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ nyi ma k'awꞈ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˍ laˇ ve le tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve, canˇ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ htaˇ ngaˬ hui chi shaˍ tiꞈ cawˬ ve law. Teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ ve shaˍ tiꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh cawˬ la ve law. Canˇ paˍ maˇ cawˬ k'o ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ, shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ k'o ngaˬ hui luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 1 te leh 5 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, nawˬ hui ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ na ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te luˬ tuˬ maˇ heˆ, teh a laˇ tuˬ ve, yawˇ hui lehˬ nawˬ hui awˬ pon hkui htiˆ poˬ paiˍ tuˬ hpehꞈ tuˬ ve, yawˇ hui htaꞈ pa taw nawˬ hui ngaˬ g'a kuˬ g'a ca tuˬ ve tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Canˇ paˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ laˇ ve k'o, chaw ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, canˇ paˍ htaꞈ G'uiˬsha te taˍ laˇ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ eˍ daꞈ laˇ paˍ maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui naˍ baꞈ teˇ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ g'a tuˬ ve le. Ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ la ve chaw leh ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve chaw maˇ cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve le. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon tawˍ daꞈ laˇ ve chaw, eˍ daꞈ laˇ ve chaw maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ. Chi ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve pa taw ngaˬ hui awˬ bon piˇ laˇ tuˬ awˬ pon canˇ paˍ teh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ te leh teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ te chehˇ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ tuˬ yaꞈ shawˉ naꞈ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha k'oˆ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh suh kuiˉ dawˬ hk'oˆ venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shu htaꞈ pehˍ piˇ ve, yawˇ geh kaꞈ teˇ geh chaw hk'awˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ hkanˍ suh ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ ciˉ kaꞈ a cawˬ neˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi laꞈ kaꞈ hk'oˆ maˇ hkanˍ suh laˇ cawˇ tehꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ geh g'a k'oˆ daꞈ g'a g'awˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma hk'awˆ hpehꞈ bawˬ ve, htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh awˬ teꞈ teꞈ-e laꞈ ka hk'oˆ shu htaꞈ pehˍ piˇ ve le. Nawˬ hui venˇbaˆ cawˬ ve htaꞈ pa taw, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ taw G'uiˬsha ciˍ yaꞈ leh laꞈ ka hk'oˆ g'a hkanˍ suh ve tehꞈ shu k'oˆ laˇ htaˇ, ha lehˬ-oˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ hkanˍ suh laˇ k'o ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ g'a ponˬ taˍ le. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh laˇ pa taw venˇbaˆ g'a ponˬ ve pa taw, laꞈ ka chi ve awˬ yaꞈ taw tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ tuˬ ve ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ g'uiˬ ha teˇ maˬ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ mvuhˇ cha chiˆ cuˉ k'oꞈ lo ngaˬ hui chehˇ-a htaˇ hehꞈ shiˍ laˇ tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˆ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ haw jaˇ chiˆ jaˇ leh meuˇ goˇ ha goˇ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hehꞈ, nawˬ ngaˬ hui shiˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw teˇ ceuˬ le le lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve chi a hk'e le maˇ heˆ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha dawˇ law leh ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ htaꞈ awˉ lawˉ peu hpanˍ k'ai tcuh laˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ awˉ lawˉ peu a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui te-a ve kanˉ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ yonˍ-a ve teˇ hpaˍ cuˇ leh daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ G'uiˬsha gu chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ hpaˍ chi a hk'e le maˇ heˆ law. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ law. Tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ law. Luˬ ve shonˇ k'ai ve k'oˆ ve chi kaꞈ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ law. Ngaˬ hui ve mehˆ g'uiˬ k'oˆ ve chi kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ law. Ngaˬ hui ve canˇ paˍ k'oˆ ve chi kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Yaꞈ taw tuˬ hpehꞈ ve laꞈ ka k'oˆ ve kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ. Chi teˇ hpaˍ pa taw ngaˬ hui leuˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve law. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 3 te leh g'uˇ suhˍ lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ lawn k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ la ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve pa taw yeunˇ hkanˍ puiˉ la ve, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ te puiˉ la ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te puiˉ ve pa taw ngaˬ hui dawˇ law puiˉ la ve htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Dawˇ law puiˉ ve htaꞈ pa taw g'a yaꞈ taw tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngeuˍ keu laˇ peuˬ. Tuꞈ hkanˍ ve hpuˇ htaˇ, yeunˇ hkanˍ ve k'oˆ ve cawˬ la tuˬ yoˬ. Yeunˇ hkanˍ ve k'oˆ ve cawˬ htaˇ, daꞈ ve htaꞈ te puiˉ la tuˬ yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te puiˉ la htaˇ, dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ la tuˬ yoˬ. Dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ leuˉ leh ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ tuˬ cawˬ ve pa taw, Chi teˇ hkui miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ hpuˇ tcuh laˇ cawˇ, maˇ hpehꞈ tcuh laˇ cawˇ tehꞈ taˇ k'oˆ, g'a hpuˇ g'a hpehꞈ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon hk'aˬ hk'e piˇ laˇ tuˬ le. Ngaˬ hui uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ hk'aˬ hk'e te gaˬ tuˬ, ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ tuˬ le k'oˆ ve chi ve htaꞈ dawˇ law leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ le le htaꞈ tawˍ daꞈ g'a ve, teˇ ceuˬ le htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nawˇ la leh a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ maˇ naˬ gaˇ, maˇ sho gaˇ, mehˆ g'uiˬ maˇ tawˆ gaˇ, canˇ paˍ htaꞈ maˇ hpuˇ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ bon g'a tuˬ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve law. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ hpanˍ k'ai htaˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law leh haꞈ yuˬ puiˉ tuˬ, bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ peuˬ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ ngaˇ nyi kaꞈ ga laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh teˇ geh nawˬ chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Mvuhˇmiˬ kanˉ te ve, bon kanˉ te ve, ha pa hpu caˇ ve kanˉ te ve, caꞈ yehˬ awˬ hk'aw kanˉ te ve, company บริษัท awˬ hk'aw kanˉ te ve, meuˇ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, yehˬ te ve, laꞈ shaˉ maˇ te ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te hawˇ ve, shu ve yehˬ hk'aw chehˇ leh g'a ga caˇ ve, shu hko hk'aw chehˇ leh kanˉ g'a te caˇ ve hk'aˬ hk'e ve a shaꞈ hu ve htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ sheˍ, ngaˬ hui htaꞈ taˇ chiˇ baˬ laˇ. Ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ-oˬ. Veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ hpaˍ, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ca g'a ve hpu shi teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon g'a hk'a leh tanˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yehˬ k'a awˬ pon g'a hk'a leh yehˇ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ ve a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˇ, ngaˬ hui ve awˬ haiˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ-oˬ. Nyi ma co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ sha ha lehˬ ve kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, ha daꞈ pehˇ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ kaˬ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ ve chaw htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˬ. Dawˇ haˍ chehˇ ve chaw htaꞈ dawˇ law kuiˬ, dawˇ sha kuiˬ awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ naꞈ laˇ sheˍ. Nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma sha ha lehˬ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve pa taw, hk'a te hk'a dawˇ hk'a k'oˆ hk'a yaw ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui awˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te taˍ laˇ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ maˇ hk'aˇ maˇ tawˇ maˇ shaˍ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ geh ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve bon shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˬ meh. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, miˬguiˬ chi pyawˇ tuˬ daꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui tiꞈ poˬ k'ai ve, suhˍ jehˬ tuˬ ponˬ gu taˍ loˬ. Awˬ chawˇ awˬ chawˇ yaꞈ nyi gu lo, chi yehˬ miˬ lo k'ai tuˬ yoˬ k'ai loˬ. Yeˍsuˆ geh haꞈ g'a taˍ lawˬ ceh loˬ, awˬ yanˇ cawˬ htaˇ haꞈ laˇ-oˬ, laˇ-oˬ. Jawˇmawˇ htaꞈ hpu tuˬ gu taˍ loˬ, Hkriꞈ haꞈ ve htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Teˇ ve co ha htaꞈ nawˬ jaˇ loˬ, mvuhˇ naw yehˬ ponˬ gu taˍ loˬ.